26 Duarbagori constituency ke parlo dolamara long APHL se atum metheng tom ot kraipen ar mujepa do pondo bangso ke pa do pon nang kokke non ke chari bom BJP sarkar atum ke claim ke dam ke chokche potsi nilitum che song lopusi APHL se atum pen lam the dang paklang tu kai ke BJP atum ke Hong Kong development pusi my meeting along Hong Kong sita pinyarni antak ke mesen ki jonalang ave ke mesen atowar ave ningkan ke prehini tuliram rohang si yamang hoi ingni data hem prek wan thek the mithang karbyang long ahok pet pen cherai thek the BJP atum ke claim ke dam ke chokche do an pang rum dam pet nilitum ningkang samse ningke phopheya joksi nilitum chisong pon nanglo pusi phirang ke thengno nang pachini do lapen chisong bomjilang puta ningje pon rinti pini karbyang long orat chini district ni karbyang long orat chini BJP government karbyang long nang cari lo pupen ke karbyang long orat kiduk kisung lo kapen karbyara along le phela ke kon lo lapen ke karbyang long orat phan piniani ta VR ke sisong sitame alang li apong karbyang long arat pan ke pacubai apong karbyang pan lamcak ipi alang li laso lamcak pen ke papeng ple lasin no namang ke netum ipisa si pen ke tisong ke lalo netum karbyang long arat kisung pen jok nangi lapen ke karbyang long le ke kon am sitame netum karbyang long arat tum ti cirai long nangi tang te pichel se tum ko pisikaning jema ang ton pen arjusina langdom sina Pini nilitum raso ame theng tom ka chesong inang ko kalam the bang kela pini nilitum karbyang long ka charipon BJP sarkar mate athe nilitum karbyang long ka chingthur lo pu ka chingthur theklong le se pini nilitum karbyang long rata long ke kangting si mandel aso kangting yon nilitum pa thang ni rata tum phan pa chini nai rata man thek nai ratum chini nai aron chini long le phela nilitum aron chini nai pu pan se nilitum sar pini anta than bom lang lase laso ke thana long se nilitum rata tum ka chini nai manghudu na thaive lase BJP tum ke alang tum slogan meo biti bachao biti parhao putalang tumpu pini litum biti bachao biti parhao ami kot dikhi paইছো aro eta kotha hegator jikhini slogan biti bachao biti parhao ma jati mati bheti ami kunu rakha paise ami khilon dia hoite mat mati biloge kele hoise ami amar mati amar horokha nai amar mati ta hek hobole hor hek porjadat ahise he gotike ami hukiabo কৈছো BJP সরকারক BJP সরকার তেতিয়ানিকে অসমৰ পৰা আঁতৰি নাযায় তেতিয়া আমাৰ জুবিনদা ডাঙৰীয়া হি ন্যায় নাপায় Duarbagori pen Thomson Terang report KTV News